As my father said, peace on you. Peace. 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 Salam. Paz. Peace. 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 Touch the leg. Peace. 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 Assalamu alaikum. Shalom, shalom. Paz. Привет. Damai. Shalom. Mir. Peace. Rawan. Peace. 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 Pace. Salam. La paix. 和平. Peace. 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 Vrede. Peace. Peace. Salam. Peace. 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 See? Pass, pass, pass. Just like this. It blows and it's warm, you know? Peace, my brother. One love.